Lao ma ahu tu Jesus na di surgo i. Sahat ma tu hita, hita na dongan tubu. Parjolo ma ketuanta, Amang Karolin, baru annon tu Huda, baru annon tu Sulaiman, baru tu Abang Made. Songon i ma. Jadi, mauliate ma. Jadi ma, loloan ni marlalu di roha, loloan na pinasangapan. Jadi, di ito nami, ito Niki, dison ito ro do sian punguanta, ima punguan ni Godang, Sibolon Tua Juara Bulan Bandung Raya, na dohot do hami marlalu di roha, ima di na uju olo mangguling ari, lae nami Amang Niki Silalahi. Ito memang tangkas do pinaihutihut na amang, na piga-piga taon on, na taringot di pasahiton ni lae on. Jala tangkas do huida hami dibaen ho do na sarusaha mambuat lae nami on marubat. Jadi secara medis pun, medis manang herbal pe, angka sampe umur na pasogit diboan ho do lae on marubat. Jadi ito nunga dibaen ho be angka na sarusaha, ima songon balian ni holong tu lae on. Alai di holong ni rohami ito, holong dope roha ni Tuhan on tu lae on, jadi dijou do ibana. Jadi sidohononku pe ito, bagus ma. Tangiang tu Amanta Pardenggan Basa ito, asa margogo ma ito. Holan ma ito ama, holan ma ina ni bere nami na tolu on. Jadi na tolu on nama berengonmu bere nami on ito. Jadi on nama marsogot haduan, na laho pasogot roha. Jadi songon on pe ito, di haroro ni punguanta di acara tingki on, haduan adong dope roha nami tu bagasmuna songon na mangapuli, isi ma haduan tu bagasmuna songon na angka hata togar-togar, hata mangapuli ito ate. Jadi, na dohot do hami ito mangapuli roha ni ito da. Jadi buat bere kami, Nikia sama adik-adiknya, tetaplah semangat ya, Inang ya. Ikhlaskanlah, Pak, kepergian Bapak. Mungkin Tuhan inilah yang terbaik buat Bapak ya. Jadi segala usaha Mama, usaha kalian juga udah bawa Bapak ini berobat. Jadi mungkin itu yang terbaik buat Tuhan. Jadi tetap kalian semangat, saling mendukung sama adik-adiknya ya. Jadi artinya nanti kalian sukses, Bapak ini juga akan bahagia di surga dan juga Mama nanti ya. Tetap kalian semangat, jangan membuat hati Mama resah atas perilaku kalian ya. Jadi di sini berhiburlah Mama ini ya. Nah, itulah yang buat kalian dari kami. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami, Haji Mama segala. Mauliate ma amangboru, di pasahaton ni Tuhan muna. Ibarat itu tutu boi singkopon acara on jala kantor ni lae nami dison. Tutu isi ni angka panuturionmuna do amangboru nami. Jadi pos roha nami amangboru, marsogot taon on tutu lae on tinggal apa seperti ini. Nah, tong dope, parjolo hami na tong hami amangboru, laho manuturi ulaon i, ima marsogot ulaon ni lae on, jala saluhutna segala sebagai pelayan. Jadi songon i ma amangboru, hata mauliate na boi hupasahat hami tu hamu raja i, segala, sai boti ma mardongan mauliate, boti ma. Mauliate, salam dari Bahuda. Jadi marulak-ulak hita mandok mauliate tu Tuhan, nang pe hita di bagasan luat ni roha. Alana saluhutna di parngoluonta on, di parngoluonta naung tajalahi naung salpu i, nang di ujung ni ngolunta pe haduan, tongtong do hamauliatehononta, ala holong ni rohana do na tupa di bagasan hita saluhutna. Di bagasan on ma di saluhutna keluarga. Di bagasan tingki on tutu nunga dijou Tuhan lae nami na tahaholongi, marhite tutu di bagasan luat ni roha hita. Jadi nang songon i ma di ito, tarlumobi di angka berengku saluhutna. Di bagasan hata sadari on sidohononku, holan pengku. Patulus hamu ma pasahathon laengkon tu Tuhan i, asa marjambar ibana jala sahat tu jolo ni Tuhanta. Alana molo so tulus do rohamuna pasahathon tu Tuhanta, tong dope idapungta on ito. Dohot jelas, sai ro tu parmimpianta, olo dope gogoi hita. Jadi dibereng tongtong hita di bagasan na sedih. Songon sada bukti hudokhon, ahu di bagasan luat ni roha dope saminggu naung lewat, 2 minggu naung lewat. Apala ibotongku siangkangan monding. Ala ibotongkon do mangurus-urus omakku. Marsahit omakku do marsahit. Hape on ito, sahat ito marsahit, ito laho. Jadi mansai mur rohanami saluhutna. Ala parlaho ni aek i mangurus-urus omak ni ibana marsahit, jadi laho kan. Jadi sahat tu pungkia ma rohanami songon i. Alana posa i do naeng sai na dulu i. Jala na hudokhon disi. Ala songon i holong ni roha ni ito on tu oma on. Sai ro do torus tu oma manggugai. Panggugai pe songon on. Naeng modom ro inna ito on. Abu hama. Wah, ina da on inna kan. Berarti lepungta dope. Pola naeng modom, pola naeng dereng na toro. Bah ma, ai lala, bah ai lala, oh inna. Jadi hami kan tiba-tiba, ada mau ma. Ro ito. Inna. Ro ito, ito, bah ma, inna. Nah, kan? Jadi pas itu disi, di bagasan on ma hita saluhutna na tinggalhonna. Ingkon waktu sahali bagasan na porsea hita, tapatulus pasahathon ibana. Di bagasan tangiangta, asa Tuhan ro mangalap ibana tu lambungna. Jadi di hita saluhutna, tarlumobi angka di bere nami. Molo pemutianku sahali di bagasan naung salpu, berarti husiphon hamu ma asa tu na tu bapa on. Pos roham, bapa, pasaut pe di angka na di rohami naung huboto hami, jala hupasonang pe oma. Marhite-hite na boi tarbaen hami. Jadi bagasan on ma, hamu berengku saluhutna. Na mura maol do pasonangkon oma da. Apalagi molo boi pangidoan sataon nai. Tong marasa tong ma nian, apala mangenai sian molo hami siangkangan partalumo. Tong na dua do sude kesedihan songon i. Alai andorang so i, di bagasan on setiap hari kita harus konsultasi tu oma songon dia ma, songon dia do, lagi matua ho. Nah, jadi i non harus kamu laksanakan menghibur oma, kan? Dan songon i ma di ito. Maksud Tuhan, na ro dope hami songon na mandapothon hamuna, na laho manambai angka hata na denggan, na laho patulushon rohanta, pasahathon lae on tu rohanta. Jadi, di patataphon, sai Tuhan ma mandongani hita, paujungkon taon marsuo. Jadi, mauliate ma di Tuhan, pasahat ma tu protokol. Mauliate. Abang ma, mangipuli. Jadi, Di loloan na marhobot ni roha di hita saluhutna. Tarlumobi di ibotongku, Johannes Niki. Ndang yakin au meskipun pe sude hata ni ibotongku, ulang pribadi. Alai holan ibereng ho hami hita na sapanganan, hita simbul tua, jolma na sapanganan, laras. Bah, dohot do hape angka ibotongkon, idankon, laengkon, angka lae on sude na naeng manangiangkon bapak ni si Niki on. Ingkon adong ma songon i di bagas roham, asa ro hasabaran i tu ho. Itu pula. Jadi, Niki, David dengan Andre, kalian, David jauh di Padang, Niki di Jakarta. Andre sudah, Andre kan? Nah, ini kamu yang lebih dekat dengan mama ya. Harus lebih intensif kamu untuk ngobrol dengan mama ya. Supaya dia tidak, apa namanya, kalau dia sedih, kamu kasih, yang namanya anak, kalau ngasih pendapat ke mamanya, biasanya dia mau mendengar, ya. Jadi, asa boi sude annon denggan angka na naeng sude on, angka jolo na leon, dohot angka dakdanak on annon ito, pos ma roham, ai boto hata do, ingkon tusi do, ingkon marpos ni roha do hita. Jala ingkon percaya tu Tuhan, mangurupon do. Ya. Tu na mula songon i, ya. Ya. Sehat-sehat ma. Baru, baru dulu, sude hera. Ya. Sehat, sehat ma. Jadi, dongengku, opus, Bapak Presiden, masuk ke mana ada di adat na naeng siganuta tu borunta i. Jadi, na ro songon i ma, mulai ma di hita sude, di hita simbul tua jolo. Nah, ro sadari on, masuk hita, ro do hita tuson, jam 8 ma mulai. Jadi, asa boi hita lebih cepat. Ro, anggo hula, tu hula-hula i, dohot tulang annon sekitar jam 6 ma, pada sekitar jam, paling lama 9.30. Kira-kira i mungkin da, dohot i saja. Jadi, mauliate ma di hamu parboruon nami sagala, ate. Sehat-sehat ma hita sude tu joloan on, asa anggiat tutu boi mardalan sude annon rencana sahat tu ate. Dohot tu inganan na parpudi, tataruhon, ia, non, anak non, bere nami on, lae nami on. Songon i ma hulala, sahat ni hata, dilehon ma hata tu angka protokol. Oke. Jadi, sebelum tatutup acaranta, marende ma hita sai. Marende hita 227, Jesus Ngolu ni Tobiku. Musik. Jesus Ngolu ni Tondingku, Ho do haporusangki. Jesus Ngolu ni Tondingku, Ho do haporusangki. Gok di Ho nama diringku, ro di nasa langkangki. Gok di Ho nama diringku, ro di nasa langkangki. Lam tangkas ma patuduhon tu ahu on pangkophopmi. Lam tangkas ma patuduhon tu ahu on pangkophopmi. Asa i huhalungunhon, hot ma ahu di lambungmi. Asa i huhalungunhon, hot ma ahu di lambungmi. Jadi, songon i ma hata sian hami, hami sian Simbul Tua Jura Bulan, atau pe pasahaton tu hamu amangboru nami Sagala Raja, mauliate. Mauliate ma. di hamuna hulahula nami, tutu ma tu mauliate tu Tuhanta marhite basa i, molo pe tung di bagasan ni roha i, di bagasan ni roha. Di hamuna na hinaholongan, na pinarsangapan, hamu sude hulahula nami, songon i ma nang ibebere, ibebere, na ro mangadopi di parhoting ni inang niba on. Nunga dipasahat hamu hata na uli, togar-togar. Anggiat ma tutu hata na uli, hata na denggan na pinasahat ni hulahula nami, songon i di hamu na denggan nami. Antong, inang nami on, songon i inang nami on. Tarapul roha ni nasida. Asa boi angka punguanna i dipeop nasida di bagasan rohana. Molo di tingki on, holan na tumatang sude nasida. Alai pos do roha nami. Sude hata na uli, hata poda naung pinasahatmuna i, Tuhanta do pasahathon i tu roha pingkiranmuna asa dipasahat hamu tu anak nami on, songon i ma nang tonggi nami on. Jadi pos roha nami di hamuna hulahula nami, songon i ma nang di pariban nami, na ro tutu di tingki on, hata ni Tuhanta tutu na ro on. Rap tangis ma hamu, rap tangis, rap marlas ni roha, marlas ni roha. Jadi tutu na tangis do hami. Tutu. Dohot parsitaonon di tingki on. Sude amang hulahula nami, na boi tapalos hami. Anggiat tutu Amanta Debata tongtong mangalean pantiur hamuna, na mangalean nai be di pardalanan ni ngolu ni anak nami on. Tongtong do tong hamu na boi maniroi, mamuda-mudai. Molo pe songon na didok nai, molo songon hami tutu. Hami so tutu tang sipanganan, hamu pe harus sipanganan. Tong do, denggan nami hata na denggan, na do nasida tu arisan nami sipanganan rupani. Jadi nang hami marpos ni roha do, tongtong tu hamu na hulahula nami, songon i nang ibebere. Mangalean hata na uli tongtong tu anak nami, boru nami, tarlumobi ma tu anggi nami on. Asa mula tutu nasida lalan di sitaonon i. Alani pos roha nami, raja nami, asa tongtong boan hamu di tangiangmuna, asa anggiat tibu tarapul roha ni nasida. Jadi boti ma hami di hamuna hulahula nami. Holan songon i tutu nang marsogot, tongtong rap do hita dison, raja nami. Jadi i ma sidohonon nami, mardongan mauliate. Biasa mauliate. Mauliate. Jadi alani na singkop sian hita saluhutna acaranta di botari on, marsogot songon na didok na hurang i, rap do hita muse, marsogot dohot sibolon na bolon i PSBB i dohot Cimahi. I do na manguluhon hita marsogot. Jadi mauliate di Tuhanta, tasingkopi ma parpunguanta, tapasahat ma tangiangta, tangiang na niajarhon ni Tuhan i tu hita. Ale. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Jadi songon i ma di hita saluhutna, dung simpul acara on, sogot annon pe muse acaranta, sidung marrapot annon, baru manang piga hari berikutna annon, ro dope hita tu bagas ni itoton tu unjunan ni ari. Jadi parmuse nami, naeng manjalo hami, baen nasiam ma muse na huparmusai. Mauliate. Sada lagi Tuhanku, datanglah, bawa saya masuk sana. Oh Jerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. Oh Jerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. Apalagi Tuhanku, datanglah, bawa saya masuk sana. Apalagi Tuhanku, datanglah, bawa saya masuk sana. Baen jo lagu i, di dia ho among. Di dia ho among, baen jo lagu i, Bang. Oke. Di dia ho among. Satu, satu, dua. Itu lagu lagi. Baen permisi nami. Oh, di dia ho among. Cek satu. Halo, boi do. Acara sudah. Manjalangi do, manjalangi do. Permisi, permisi nami. Kita pe manjalangi. Mungkin ia na dipasahat hami jam 19, jam 7. Jadi, ndang gabe dapot hita di hamu hulahula nami, amang nami. Jam 10 hita tulang kan. Amanta raja, na soripada, na pinasangapan. Songon i ma di hita na marhahamaranggi, martatap hita dison. Mauliate ma di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamuna na huparsangapi hami. Tulang nami, raja i Pandiangan, hulahula nami, raja i Simbolon, tulang rorobot nami, raja i Sihotang. Wah, raja nami. Nunga tung singkop, tung hamu sude. Molo hami sian tulang na singkop di hami. Molo sian hamuna hulahula nami raja i Simbolon. Boha raja nami? Mauliate ma di sungkunsungkun ni raja i. Molo sian Simbolon nga rade be so raja nami. Songon i ma di hamuna hulahula nami, tulang rorobot nami, raja i Sihotang. Boha raja nami, nga singkop hamu? Gabe jala horas. Songon i ma di hita dongan sahuta. Sauduran ma di hita dison amang. Alana sada boru do hita, sada parhundul do hita, dison ma parhundulta. Di pasidon nami, di hamuna dongan sahuta nami. Gabe ma jala horas. Mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa i, di oloan na marhabot ni roha. Molo tung pe marhabot ni roha hita, tongtong do dohononta mauliate tu Amanta Debata, ala dilehon do hita partingkian, tarlumobi ma hahipason, boi hita martatamba di tingki on. I ma gokhon nami na so manitari na ro tu hamuna tulang nami, songon i ma nang hulahula nami, songon i ma tulang rorobot nami. Raja nami, raja bolon, di ponjot ni roha nami, naeng do pasahaton nami tu hamu, alai marpangidoan hami, diboto hami do ro hamu sian bagas muna tibu, ndang dope marsipanganon hamu. Ala adong do diboto hami sipanganon raja nami, didok roha nami nangkin marsipanganon ma hita, asa tauduti hata na uli sada denggan, sidok boti hami mardongan mauliate. Gabe ma jala horas. Sian hami sian tulang Raja Pandiangan. Jadi mauliate ma di hamuna hasuhuton Sagala Raja, santabi ma tulang. Tulang na burju, hulahula na lagu. Molo tung pe pala tingki on ahu mangkatahon sian hami horong ni hulahula, asa marsungkun jo hami mardos ni roha. Alai songon do hami pomparan ni Raja Simbolon sude. Songon i ma di hita pomparan ni Raja Simbolon. Di hita na marhahamaranggi, pomparan sude raja na martua raja. Nangkin di hita hasuhuton, ia pala di tingki on. Di pangido nasida asa jolo marsipanganon. Alai adong do mangkatahon muli sonang gitu ni nai. Asa hamu ma na mangalusi sise ni sungkun ni hasuhuton pala tingki on. Pinasahat ma tu anggi doli, boti ma. Ya, jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di parhundul nami. Raja Habeahan, Pandiangan, Raja Pangaris di ulaonta di tingki on. Memang molo mamereng tu partingkian, pas ma nian. Tingki marsipanganon ma partingkian jam na songon on. Alai adong do hata ni natuatua na mandok, aek godang ninna tu aek laut, dos ni roha do sibaen na saut. Nian, molo jumpa angka na songon on, songon on dope na masa di parujung ngolu on ni sada ama. Anggo dos roha nian, jolo tupa ma pangkataion satongkin. Ala songon i dope. Maninggalhon na marsasak mardum dope. Jala nami, lae nami dison. Anggo didok roha nian jolo tapungka ma satongkin pangkataion. Alai pandapot nami on, holan pandapot pribadi ma on sian Simbolon, alai aek godang tu aek laut, dos ni roha sibaen na saut do. Lumobi ma di raja i Pandiangan, Hamu ma nuaeng na gabe siihuthonon nami di hita angka na sahundungan dison. Songon i ma pandapot sian hami, mauliate. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna, dongan parraja nami na saripada. Di hamu amangboru nami, raja Sagala, toho do tutu songon nidok ni anggi parhundul nami, santabi di raja i, Raja Simbolon ate. Jadi, ala songon on ma tutu partordingna. Denggan ma nian, ai mangkatai sihataanta hita satongkin do ra on. Jadi, molo dos rohanta, tolo tapasimpul ma nian pangkataion, tatarang. Jadi, mauliate ma di hata ni hamuna i tulang, songon i ma nang hulahula nami. Toho do na nidok muna i non. Alai manang na boha pe raja nami, goarna ma hita na mangkatai. Holan marsiparisan pe hita nga lewat tingki, anggo didok roha nami nian, asa gabe denggan tahatai ma sampe ujungna, molo jolo tahatai do sonari. Ndang boi mungkin raja nami tahatai on satonga jom. Jadi didok roha nian, molo sian hami hasuhuton bolon, jolo marsipanganon ma hita raja nami, asa tahatai, angka na dia pe sipangidoon nami tu hamuna, songon i ma sidohonon nami tu hasuhuton. Mauliate ma amangboru. Dos ni, ai do nangkaning hata ni anggi parhundul nami tong do hata nami. Aek godang aek laut, dos ni roha do sibaen na saut. Toho ma i, molo dos rohanta, molo tung marsipanganon pe hita parjolo, asa tauduti ma pangkataionta. Ba, na uli na denggan ma i. Jadi, asa loros. Jadi, asa marsipanganon hita, tu situan nami, Ompu David, karena, oh, santabi ma raja nami. Memang sai pinaboa hami pe tangkas do diboto raja nami. Ianggo anggi nami on sahat mardung do. Ndang tegam roha ni hulahula i marniadopan. Ya, alana pe songon i, dohonon nami do raja nami. Molo so marsiadopan pe. Songon i dope tingkina. Jumpa ma tingkina uli tu na denggan, pasahaton nami do uli na denggan. Madolhon hamu tulang nami songon i ma nang hulahula nami. Sude raja nami. Amanta raja, inanta soripada, nang di hita na liat na lolo di bagasan inganan on, asa tapungka ulaonta, jumolo ma hita martangiang. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Jahowa, Amanami na hutanda hami marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Sidok mauliate do hami tongtong tu adopanmu ale Tuhan, manang aha pe na masa di parngoluon nami siganup ari. Di bagasan tingki on ale Tuhan, tangkas sian parbinotoanmu, na bostang amanami ale Tuhan, di peak di podomanna, laho jumolo Tuhan mangguling ari manadingkon hami sian hasiangan on. Alani i ma ale Tuhan marpungu hami dison na marhula boru, di na laho manaringoti saluhutna ulaon taringot tu parborhat ni natuatua nami on tu ari marsogot. Ro ma tongtong ale Tuhan Debata, na manjongjong i tongatonga ni punguan nami na mangido on. Asa anggiat di bagasan dame dohot las ni roha hami Tuhan, laho mangulahon i. Jala boi dos roha nami Tuhan, lumobi ma di angka natuatua nami na manguluhon acara on. Alani i ale Tuhan, andorang so huuduti hami, rade sipanganon siinumon, naung pinarade ni asi ni roham marhitehite hasuhuton. Naeng parsaulihon nami ma Tuhan, mangalap gogo pardagingon hami di bagasan tingki on. Tumpak pasupasu Ho nian tong Tuhan Debata, asa gabe hahipason dohot gogo na imbaru di hami manguduti ulaon nami. Asi roham ale Tuhan, urasi hami jumolo sian angka dosa pangalaosion nami, asa tama jala badia hami di adopanmu ale Tuhan, di ragam ni angka pasupasum na naeng sipasahatonmu dope. Sahat di Ho ma daging tondi nami Tuhan, mangasahon goar ni Anakmu Kristus Jesus martangiang hami tu Ho. Amen. Jadi songon i ma di hamu hulahula nami nang tulang nami, nang di hita saluhutna. Molo parsipanganonta amang raja nami santabi, parsipanganon do hita, jala sada do meja di natupa hasuhuton. Songon i ma pinasahat amang, Las ma rohanta, marjabuk ma hita. Di hamu boru nami, iboto nami, goar hamu ma hulahulanta dohot tulangta na marsipanganon. Lalu. Thank you. Ayo.